Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭызхыз иреиуоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Очамчыратәи араионтә ҟәша аусзуҩцәа. Дара еибашьуан афронтқәа аҩбагьы рҟны. Афырхаҵареи агәымшәареи аарԥшуа ирылахәын ажәыларақәа маҷымкәа. Аиааира рхы ақәырҵеит 12-ҩык амилициа аусзуҩцәа. Урҭ рахьтә хҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵоуп. Дара ргәалашәара иазкны аҭӡы араҟа иаартын аибашьра анеилга раԥхьатәи ашықәсқәа рзы. Усҟан ара икыдҵан афырхацәа рфотосахьақәа. Аамҭа цацыԥхьаӡа дара рхаҭабзиара ԥхасҭахон. Убри азоуп изырыӡбаз аибашьцәа зну амармалташьтә ҭӡы аартра. Абра ҳааизан, ҳаилацәажәеит. Абри хәыҷык иҳарҿыцырц азыҳәан, иаҳзеиҿкаауа, иаҳзеиҿымкаауа ҳанеилацәажәа, еиҿаҳкаап ҳәа убыс убри аҟынтә ҳнеит. Абра ҳаналага аҽны инаркны, ацхыраара ҳазҭаз, рыхьӡ сымҳәар иашаӡам, рыхьӡ ҳҳәароуп, аҩныҵҟатәи аминистр, аусқәа рминистр Гари Анатоли-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит. Апрокуратура Очамчыра араион напхгара азҭо Сабекиа Вадим Иури-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит. Адгәыр Багаԥшь Рауль-иԥа ацхыраара ҳаиҭеит. Ацхыраара ду ҳзааиҵеит Зарандиа Заур Чанта-иԥа. Иахьа иҟаҳҵаз абра ижәбоит, иҳалшаз ахәыҷы, хәыҷык шәгәы ҳзааҵазар, убри ҳара ҳзыҳәан ԥсҭазаароуп. Иҭахаз аибашьцәа зну аҭӡы аиҭарҿыцразы аусурақәа мҩаԥысуан ҩымз инарзынаԥшуа. Аҭӡы инаҷыданы еиҭашьақәыргылан иара ахькыду ауадагьы. Араҟа имҩаԥгаз амитинг аҿы иқәгылаз алацәажәон иҭахаз амилициа аусзуҩцәа аибашьраан иаадырԥшуаз афырхаҵара. Иахьа, ишаҳдыруа, ишыжәдыруа, аҩнуҵҟатәи аусқәа Очамчыратәи аҟәшаҿы иаартуп ҳашьцәа, ҳфырхацәа, ҳҩызцәа, ҳколлегацәа, Аԥсны ҳаӷа имчала арыцҳара ианҭагыла, забџьар аанкыланы зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз, зыԥсадгьылгьы зхы ақәызҵаз рыҭӡы. Арҭ рыхьӡ кашәара ақәӡам, арҭ ҳгәалашәараҿы есқьынагь иҟазаауеит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, сара иахьа аиҿкаара ҟазҵаз. Анацәа, абацәа, аишьцәа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәон абас аҷкәынцәа иахьыжәааӡаз. Зегь реиҳа рыцҳараз иааз аибашьра анцоз зегьы иаҳдыруан, аӡә дҭахароуп, аӡә деиқәхароуп. Аха абри аибашьра ашьҭахь иҭахақәаз убырҭ ҩынтә рыцҳароуп. Иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа ракәзар, рылаӷырӡ анкылара рцәыуадаҩын. Рыхшара рыхьӡ акамыршәразы еиҿкааз ауснагӡатә дара рзы аҵак ҷыда амоуп. Иԥсқәаз, иҭахақәаз рыԥсаҭа лашәаат, шәара иаанхаз абзиара шәзыҟалаат, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри. Нас ауаҩы данымааи уҳәо ыҟаӡам, ҳанааҩналалакгьы ҳаҷкәынцәа рсахьақәа абра икыдҵаны. Ҳахәаԥшыртә еиԥш, ауаҩы дахәаԥшыртә еиԥш, абас хыда иҭамӡызаап ҳәа рҳәартә еиԥш, ус иҟазҵаз иҭабуп идуӡӡаны. Араҟа ицәажәоз зегьы ирҳәон аибашьцәа фырхацәа наунагӡа хашҭра рықәымкәа ишаанхо, иахьатәи ауснагӡатәгьы уи шарҵабыргуа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.